Sangrong salo rubber scrap khokna thangwi manjakha khoroksa sikok, bini mung Samol Nondi, kami Debipur, Kenania amchaio, patimung Komlasagar Assembly Constituency ni Horihor Dola amchaio. Paithago Samol Nondino police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimungo saimankha sal kwdwkma jora romwino Komlasagar Assembly Constituency ni Horihor Dola amchaini rubber baganni rubber scrap khogwi tongmani sikokrokni bodol. Aboni bagwi amchaini lukurok rubber bagan mwrwk laimani. Abo hai kheno sangrong salo watwi tem wamani jorao a amchaini kaisa rubber bagano phaimani Debipur, Kenania amchaini tongnai Samol Nondi. Aboni yagulo amchaini lukurok nugwi mankha rubber scrap khogwi tongmani. Rubber scrap khogwi tongmani jorao a amchaini lukurok bai manjagwi butok khlaijakha a sikok. Aboni yagulo amchaini lukurok Madhupur thanani police ni yago a sikokno yapharwi rwkha. Bini yago manjakha 50 kg rubber scrap. ক্যাপটি চুরি করছো কেরে? আমি বাচ্চা চললাম দেখে আমি লইছি এখানে। আর কোনো দিন আমি তা করছি না। তুমি কি লেগে আইছিলে কেন? হ্যাঁ? কি লেগে আইছিলা? বাগান থেকে চুরি করতে আইছিলা? বাড়ি কোনো? বাড়ি কোনো তোমার? জায়গার নাম কো? তোমার নাম কি দা? কবে ধরে চুরি করো? আমি আজকে ফার্স্ট। চুরি করছো? Patimungno twi romjaknai Samol Nondi sakha, bwsala hamyani bagwi se rubber baganni rubber scrap khogo hinwi. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow.